Сурхури уявӗнче савӑнас килет-и, конькипе йӗлтӗр сырса пурте пӗрле ярӑнас тетӗр-и? Апла пулсан ҫул ҫӳреве тухма васкӑр. Канмалли кунсенче никама та кичем пулмӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшӗччен кунсеренех уявсем иртӗҫ. Ӑҫта мӗн пулассине тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑ уяв кунӗсем кӑрлачӑн 3-мӗшӗнче ҫӗнӗрен пуҫланаҫҫӗ. Хӑнасене ҫак кун Сӗнтӗрвӑрри районӗ кӗтсе илӗ. Унта кашниех теттесемпе асӑнмалӑх парнесем хатӗрлеме пултарӗ. Конькипе ярӑнас тетӗр пулсан Шупашкар районне васкӑр. Кӳкеҫре кӑрлачӑн 4-мӗшӗнче чӑн-чӑн спорт уявӗ иртет. Юртан ӑсталанӑ кӳлепесемпе киленес текенсене малалла Ҫӗнӗ Шупашкар йышӑнать. Сурхури вӑрттӑнлӑхӗсене Муркаш районӗ уҫса парать. Ҫул ҫӳрев кӑрлачӑн 7-мӗшӗнче Улатӑр хулинче Раштав уявӗпе вӗҫленет. Алла тӗремӗшӗн каяс терӗмӗр 7-мӗшӗн варте, кӑрлач уйӑхӗн 7-мӗшӗнче, мӗншӗн тесен ҫак кун пӗтӗм хресченсем ирттерӗҫ хӑйсен пысӑк праздникне. Христос ҫуралнӑ кунне ҫавӑнпа та халӑхшӑн та шутларӑмӑр пысӑк интерес пулать. Ҫитмен те пирӗн Шупашкартан пулать кашни кунах автобус. Ҫапла районсемпе хуласене кунсерен Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремрен автобус ҫул тытать. Ҫавӑнпа та мӗнле ҫитесси пирки иккӗленмелле мар. Паллах, кирек епле уяври пекех парнесем те пулаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.